Kipa umin, ngailutna jal a mi ijat ihung kikhop doh jeh uvin. KZ, Kuki Zo Women Forum lama pat in nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu le kangailut nau kahung sei phongdoh in ahi. Tunia hi kei hi kahung din lou didol ahin, ahinla ka convener nu hi, insunga kahung u, Munirka kahin phah u ahitan. Ahinla sudden call khat ahungin insunga thina manna anei tah jeh u chun akile tan, hijeh chun kei kahung ding ahin. Tunia isei ding pen u chu adang ima umpon. Kahin pachat nom pen chu KSOD te kahin pachat nom in, hitabang ahin gondoh jeh uvin pachatna sangtah kahin pe in. Chule ahung khom jouse, ngailutna neiya, ngailutna lungthim le lungchang neiya hung kalsong jouse kahin pahchauvin, kangailutna kahin phongdoh nomin, kakipah in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei phong nom e. Tunia hi jingkah pat na chu police station kaga che uvin, chua kona chu in lut nailou kahin. Kei toh welfare a Minthang toh ahin, convener nu toh kahiuvin. Chujou chun muntina memorandum selutna thei jouse hin kaga seplut uvin. Ipi ham idei u chu itile, justice idei u ahi. Tuni chana isopinu uvin athi lou hi, ipi jeh a thi ham? Apetpet na thi ahipoi. A second, a minute, an hour, day, months, years, anatna chu ahin tho ahi. Anat dan chu isopiu ahi. Khenkhat a ding sopi, khenkhat a ding chanu, u le nao. Anat dan dan chu iti thoh in ahin thoh tadem? Kum hijat pi chu, kum 2 le lha 7 ahin thoh ahi e. Hiche hi ponatna inei uva, ponatna jal a chu hitabanga eikibolna chu justice hi idel lou leu ipi idel diu ham? Idel ding lom mong u ahi, idel diu ahi. Hiche justice imu teitei na ding uva chu memorandum lang chu kana focus u ahin, chule national media, social media, adang dang jouse ana kifocus a kibol ahin ahi. Hiti chun amun mun a hin forum dang dang jouse hin pan ila uvin, KSOD ten chu ahin gong tauvin, hitia chu khut le keng a hi ipan uva, ikitho toh sel uva, i fight lou u le ijo lel kha diu ahi. I umna cheh un fight jing u hitin, kithokhom u hitin, kithokhomna hi hatna ahin, kipunkhomna chu galjona ahi ti hi sumil pou hite, sopite ho. Kei kaneo e, kei kalen e ti pou te, kei ka upa tai, kei kachapang e ti pou te. Alen aneo ibon uva contribution ibol diu ahi. Ahung thei jouse hitabang kimgonna kinei teng le, nahung soh kei diuvin jong avelin kahin tem nom kit in, chule achaina a kasei nom chu ahi ahile, isopinu hi lungmong a ahung theilou ho jousen, na umna chet uva lungmong lhamong a akicholdo theina dingin taonan geldoh utin, a insung min lhamonna anei theina dingin itaonauvin geldoh utin, chule justice imu teitei na ding uvin itaona cheh uva, ahung ho jouse le ahung theilou ho jouse chu kahin tem nomna ahin, hiche chu hintin, kipunkhomna hi galjona ahi ti chu sumil pou hitin, a insung mite ho jah ding le het dinga kadei khat chu, kahin lunghempi mama uvin, kahin lusunpi mama uve ti chu kasei thei pen hintin, chule justice imu teitei na ding uva i fight diu ahi, i give up lou diu ahi ti chu kasei nom ahi e, kakipah e.